Mak, lah sangaik lamo rugi yang nak mancubo kamari. Kali ko Nitin kedatangan tamu istimewa, yaitu Bapak Inyiak Ramlan Nurmatias, yaitu Bapak mantan Wali Kota periode 2016 sampai 2021. Selamat datang, Inyiak. Alhamdulillah, sanang ati. Lai Inyiak kironyo saroman dulu juo kironyo. Lai amuah mandatangi kadai-kadai nan ketek. Barasonyo, Nyiak? Lamak, lah sangaik lamak rugi yang nak mancubo kamari. Di ma datang ruginyo, di? Santiang, ya kan? Masaknyo lamak, tanpa anu, tanpa bumbu, ya? Tanpa bumbu, Nyiak. Masak tanpa bumbu dak lamak doh, Nyiak. Non MSG. Ah, non MSG. Ah, itu kalabiahan tibo, kan? Ah, itu dia. Alhamdulillah. Ambo acok kamari mambali samba, kadang batelepon, ya kan? Ini agak makan di siko, ya kan? Ternyata makan tak jadwal inyo daun, batambah lamak nasi jadinyo. Jadi, Nyiak, ya, kami sangat terima kasih kalau adolah datang yang urang-urang yang kayak Inyiak ko, Nyiak. Rasonyo kehormatan lo di kami, Nyiak, eh. Ma tahu di kadatang Inyiak ko, ya, baondo-ondo lo urang kamari. Lah rugi lah, pokoknyo cubolah kami bisa tampuang lah. Alhamdulillah. Kalabiahan Bu Tin, ya. Alhamdulillah. Jadi, kalau kami yang datang tu ndak rugi. Pandai mamasak, enak. Dan, tapi suka makan bayi, ya kan? Nyiak, kalau bayianyo jan kurang dari pitih merah, Nyiak. Ah, iya, iya, iya. Tu harus, Nyiak. Masalahnyo, Nyiak, kini bisa mintaknyo. Iya, iya, iya. Kalau bisuak tu kami permisi, ndak mungkin lo doh, kan? Iyalah, iya, iya, iya. Mudah-mudahan Inyiak ka depannyo, kabanyo Inyiak mancalon wali kota yo, Nyiak, yo. Mudah-mudahan kembali baliak zaman yang dulu baliak Kota Bukittinggi ko, Nyiak. Amin. Insya Allah kami mendukung, Nyiak. Amin, amin. Makasih sanak, lah mangawani Nitin di Masakan Kampuang Alam.